Nise, tha mi fhèin agus Liz, duilich, mi fhèin agus Ealasaid Blackwell an seo, agus 5 criomagan a thoirt dhuibh mu rudan a lorg daoine gun fhiosta dhaibh. Aig a còig, is tu a tha seo. Mhothaich fear air an robh George de Mestral às an t-Suain nuair a bha e a-muigh a' coiseachd gun robh na geugan a bh' air cuid de na lusan a bha timcheall air a' steigeadh ris fhèin agus ris a' chù aige. Leis a sin, chruthaich an stuth steigeach seo. Inntinneach. Aig a ceithir. Thoir dhomh sin. Aig a ceithir, chaidh an stuth a bhios a' dèanamh rudan milis, sweetener, a lorg às dèidh do neach-science Ruiseanach dìochuimhneachadh a làn a ghlanadh an dèidh dha bhith a' dèanamh experiment scientificach. Aig a trì, bha Percy Spencer ag obair air deuchainn radar nuair a thàinig a bheachd son a' mhicrowave thuige. Bha pìos teòclaid na phòca fhad 's a bha e ag obair is mhothaich e gun leagh e na bu luaithe na bha dùil, 's e na phòcaid. B' ann às a seo a thàinig am microwave. Dè th' ann am microwave? Ò, na gabh dragh, innsidh mi dhut às dèidh linn. Aig a dhà, ann an 1928, fhad 's a bha Alexander Fleming a' dèanamh deuchainn anns an lab aige, dhìochuimhnich e gun robh bacteria ann an aon de na soithichean aige faisg air uinneag. Dè thachair an uair sin? Lorg e penicillin. Tu fhèin. Abair sin. Aig a h-aon. Agus aig a h-aon, ann an 1900, bha an neach-science Jacques Brandenberger a' feuchainn ri cuibhrig bhùird a bhiodh air a dhìon bho uisge a chruthachadh. Agus chruthaich e seo.